Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Luka a lian 4, a neu 14 pan 22 ciang ahi hi. Hih sungah Topa i Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko ding amah in kei sathau hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suaktakna a tangko ding, mittawte in khua a muh kik theih nading, nemniatna a thuak mite khahkhiat nading, Topa i hehpihna kum a tangko ding kei hong kisawl zo hi, ci-in ah Topa Jesu i kammalte ngaihsun khawm ni. Kha Siangtho tawh a kinilhkhelh ciangin ah Topa Jesu i nasepnate, lungdamna thu tangko ding, Pasian i nasemte in ah lungdamna thu a tangko dingte hi hang. Lungdamna thu i cih ciangin ah Topa Jesu i gupkhiatna thu a tangko dingte hi hang. Lungdamna thu i tangko ciangin ah eima i deihna thu a tangko ding hi lo a, eima i personal, eima i khansa ciatte a gengen ding hi lo zaw in ah Topa Jesu i gupkhiatna thu, eite in tua pen lungdamna thu kici a, tua pen i tangko ding ahi hi. Topa Jesu i thugen a ngaite le a nuntakpihte tungah suaktakna om ding hi. Tuni mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko ding, a kiman a kikhum mite kiangah suaktak nading a cih mah bangin ah Jesu pen ama i thugente i up le i sang le i sangna bek tham lo i nuntakpih le suaktakna man taktak a kingah ding hi. Ute naute, eite pen mawhna i sila i hi hi. Suaktak nadingin ah Topa Jesu kisam hi. Eite pen i gamtat hoih lohnate hangin i kha mit taw thei hi. I kha mit taw hangin zong i gamtatnate hoih lo thei hi. Leitung nahte deihluatna hangin i kha mit taw thei a, i kha mit a tawna hangin ah leitung nahte deihluatna lungsimte a kinei ahi hi. I kha mit a tawna hangin khat veivei ciangin ah eite i kiliansak nuam a, i kiliansak nuamna lungsim hangin i kha mit zong taw thei hi. Min deihluatna hangin zong i kha mit taw thei a, i kha mit tawna hangin zong min deihluatna lungsimte kinei thei hi. I kipilsakna hangin i kha mit a taw tawh kibang thei a, i kha mit a tawna hangin a kipilsak zong kisuak thei hi. I kitheihsakna hangin i kha mit taw thei a, i kha mit tawna hangin zong i kitheihsakna lungsimte a piang zong hi thei hi. I kihauhsakna lungsim hangin i kha mit taw thei a, i kha mit tawna hangin zong kihauhsakna, kineihsakna lungsimte zong a piang ahi hi. U le naute, eite le eite khat veivei ciangin ah kineu etna lungsim zong kinei thei hi hang. I kha mit hoih leh eite le eite kineu etna lungsim kinei lo ding hi. Bang hang? Pasian in nuntakna hong pia ahi mah bangin tua nuntakna pen a thupi penpen hi cih pen i theih leh ei le ei kineu et ding kisam lo hi. Ahi zongin ah eite kineu etna lungsim nei loin, ahi zongin kiniamkhiatna lungsim i neih ding hi zaw hi. Kineu etna, ei le ei kineu etna lungsim pen kha mit tawna hi a, eite kiniamkhiatna lungsim i neihna pen kha mit a hoihna lakna ahi hi. I kha mit a hoih hiam? Johan a lian 4 a neu 41na sungah sim le hang, Topa Jesu in Farisee-te kiangah, kha thu ah mittaw ahihna uh na gen hi, Farisee-te tungah. Efesa a lian 4 a neu 18na sungah zong, ka mit, kha mit a hoihte nuntakna a thak tawh nungta ci i mu a, kha mit a hoih lote nuntakna lui gamtatna hoih lote ah gamta lai hi, na ci hi. Johan laikhak masa a lian 2 a neu 15. Khamit a hoih nai lote in ah leitung nate Pasian i thu sangin ah it zaw hi, na ci hi. Hebrew a lian 4 a neu 17na sungah zong khamit a hoih lote, khamit tawte in ah Pasian i aw, Pasian i thu le late thuseh lo a om uh hi, na ci hi. Mate a lian 15 a neu 5 pan 6na sungah zong khamit mu lote in ah itna sang thukhunte thupi a sa zaw uh hi, na ci lai hi. Ute naute aw, khamit tawte kuate hiam? Pasian thu le la lampi ngaihsut loin a nungtate. Nuntakna i thupina pen ngaihsut loin, ngaihsutin a neih lote. A bawlkhial, a tatkhial, gamtatkhialnate hangin midangte nawngkaisak cih phawk lote in ah khamit a tawte ahi hi. Kisikkik nopna lungsim a nei lote in ah khamit tawte ahi hi. Sanggamte a mudahte in zong khamit a tawte ahi hi. Jesu in Khristu ahi hi ci a um lote zong khamit a tawte ahi hi. Pasian umin, umin ci napi in ah Pasian it in a thupiakte a zui lote zong khamit a tawte ahi hi. U le naute aw, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho, Topa Kha Siangtho in ka tungah om hi, i cih leh Topa Jesu mah bangin ah mizawng midai pamte tungah lungdamna thu a tangko zote i hih ding. Mawhna sungah om Pasian tawh a kigamlate Pasian langah a kaizo a suaktasate i suahzawh nading. Khamit tawte eite na khamit a muh kik nadingun ah Pasian thu le la tawh i kaizawh nading. A kinenna, nenniamna a thuakte tungah lungdamna, Pasian i hong itnate a tangko zote i hih ding. Tuni Lai Siangtho in nang le kei tungah tha hong pia zong hong sawl ahi hi. I khamit a hoih takpi hiam? Tuni a panin ah kingaihsun in ah i nuntakna ah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i khua le tui ah, i gamtatnate, i nuntak ziate en kik in ah ei le ei i kidok ding, ka khamit a hoih takpi hiam? Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.